Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Sana naman e ku binang misakitan kang Karding nyang dinalan ya keti, ne. Ining kekami lugal, medyu mika danum bagya. Balamu nyang pepagawa ring dalan keni, mikulang la budget. E mitambakan ining metung nang parte ning dalan. Makanyan man, iti ing kekatamung ka-207 pamanyubuk. Ne, pag-umpisan ku ne. Ing mumunan dini, kalawit. Ing kalawit, Tegalugan ya, atin yang mas manayun a katulid dini keng Kapampangan. Balu yu re, deng amun dang kalawit, ale? Itang atin yang taram, balamu lait ya, kaybat makatayud ya keng makabang dutung, kuaya, panabut da keng nanumang buri rang pututan. Dala mi itang kalawit, bang kanita pututan kitang buig na ning sagin na, anak, ano. Balu yu nung nanu ya katulid keng Kapampangan. Ing kadua, magsawa. Ay, munta ka keng Mindoro, anak, ano, magsawa ka keng seafood karin, anak, ano. Yang katulid a mas manayun yan keng Kapampangan. Ing katlu, aliwa ing alak ing kasagutan na ning kekang problema keng bie, anak, ano, ing kasagutan, Tegalugan ya yan, mas manayun ya keng Kapampangan. Ing kapat, ale meng bibianan e karakal a inakay, anak, ano. Ing inakay, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun yan keng Kapampangan. Ing kalima, ay, ale me itang babai, makinis ya balat, anak, ano. Ing kanam, kalagitnaan. Atyu keng kalagitnaan na ning sine, ana, mibugkung mi, ana, nya kailangan ku linwal, ana. Ing kapitu, hipan. Hipan me pa ing tatamban mu, bang kanita e matda ing api, anak, ano. Ing katulid na yan keng Kapampangan, balu ye. At ing tauling dili, ini metung ya karetang balamu Kapampangan diphthong, sara. Ing amanu, lage. Ne? Lage mu no reng pinggan keng lamesa, anak, ano. Lage, bista man dakal a kabalen tamung gagamit na keng amanu ngeni, isipan ku, atin yang katulid a mas manayun keng Kapampangan, e. Balu ye. Sige, kanayu keng comments ning kekayung pakibat, ne? Tanamu. E ku kalinguan, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu, ne? Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Kapampanganan tala. Ne? Ban ting upayang akagisingan da ing karelang pangakapampangan. Tanamu, dakal a salamat, luid tamu ngan.